Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысуаз асеминар иалахәын амаҭәарқәа зегьы рырҵаҩцәа реиԥш аметодистцәеи аметодтә хеидкылақәа реиҳабацәеи. Дара рзы араҟа алекциақәа ирыԥхьеит аҵара аминистрра аспециалистцәа. Ирзаԥҵан алшара, ргәаанагарақәа реибыҳәара, аԥышәа аимдаразы. Асеминар шымҩаԥысуа лбарц азы, иара убасгьы аҵара шықәс ҿыц рыдылныҳәаларц азы дырҭааит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Ашкол иагу иабзоу аҳәара зылшо шәара арҵаҩцәа шәоуп, шәус арманшәалареи иахәҭоу ацхыраара шәыҭареи рзы аус еицаҳуроуп. Арҵаҩы инапы иану рацәоуп, абиԥарақәа реиҵааӡараҿы шәџьабаа ахәашьара уадаҩуп ҳәа азгәалҭеит аҵара аминистр. Ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, раԥхьа иргыланы аԥсуа бызшәеи литературеи арҵаҩцәа, шәџьабааз иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәгәы камыжьӡакәа, инеиԥынкыланы, шықәсы рацәала аҿар рааӡараҿы ижәбо аџьабаа азы гәыкала иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит аҵара аминистрра ахьӡала. Сгәы иаанагоит, иахьатәи амш иалагӡаны, гәаартыла, шәмаҭәар ахәыҷқәа рызнагараҿы иагу иабзоу зегьы еибыҳәаны, ҳарҵаҩцәа рус арманшәаларазы амҩа ҳақәышәҵап ҳәа. Иахьа ашкол аҟны хаҭала аус зуа арҵаҩ иоуп, ииашаҵәҟьаны иагу иабзоу аҳәара зылшо. Убри аҟнытәи даара ҳақәгәыӷуеит шәԥышәа, даара ҳақәгәыӷуеит шәдырра, абри зегьы еицҵаны, ҳаидгыланы, ҳарҵаҩцәа рус ҳарманшәалап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, даҽазныкгьы инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп. Арҵаҩцәа ракәзар ирҳәон ас еиԥш иҟоу асеминарқәа рымҩаԥгара шаҭаху, аҵара аминистррагьы уи аҿы адгылара шырнаҭо. Ҳԥышәа аимдара иҳалнаркаауа рацәоуп, атематикатә планқәа рышьақәыргылара, аконтрольтә усурақәа рымҩаԥгашьа, аԥсуа бызшәеи алитературеи аҩаӡара аизырҳаразы имҩаԥгатәу аусхкқәа уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирзааҭгылан ари асеминар аҿы. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа есышықәса мҩаԥыргоит, ҳалахәуп ҳаргьы, зныкымкәан салахәхахьеит саргьы хаҭала. Сара сгәаанагарала, насгьы арҵаҩцәа ргәы ишаанаго еиԥш, ихымԥадатәиуп, избанзар, ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым азҵаарақәа цәырҵуеит, урҭ зегьы ахырыӡбо араҟоуп, дасу рышколқәа рҿы ианнеилак, егьырҭ арҵаҩцәа ирарҳәоит, рԥышәа еимырдоит, ирбаз, ираҳаз, убри ашкол аҿы аус аурц азыҳәаны. Хырхарҭала ҳаизшоуп, сара еиҵбыратә классқәа рҿоуп сахьыҟоу. Абри аилатәарақәа, аиаша азыҳәан, ашкол ахь ҳшьапы еихаҳгаанӡа иахьымҩаԥыргаз даара ииашаны иҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иаҳҳәап, џьара еиҭакрақәак ҟаларгьы, ашкол аҿы ҳаннеилак, ҳара ма заанаҵы ҳтетрадқәа ирықәҳаиуеит, иаҭаху зегьы хаҳарҭәаауеит. Нас еиҭакрак ҟалар, убри аԥсахра ҳақәымшәарц азыҳәаны, заанаҵы иахьымҩаԥыргаз даара агәахәара ҳнаҭеит. Асеминар алахәылацәа иазгәарҭон Аԥсны аҵара аминистрра арҵаҩцәа рдыррақәа реизырҳареи рԥышәа ашьҭыхреи рзы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла лассы-лассы аиԥыларақәа шымҩаԥырго атәы. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.